Özel Esentepe Hastanesi Olay Sağlık programını sunar. Saatlerimiz 12'yi gösterirken bir olay sağlık programından daha herkese mutlu hafta sonları değerli izleyiciler. Farklı bir konu ve konukla karşınızdayız bugün. Konuğumuz çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Mümine Hacıoğlu. Bugün doktorumuzla birlikte ebeveynleri yakından ilgilendiren, özellikle havaların soğumasıyla birlikte anne babaların korkulu rüyası haline gelen öksürüğü, çocuklardaki öksürüğün nedenlerini ve tedavilerini konuşacağız. Dilerseniz konuğuma geçmeden önce hemen telefon numaralarımızı verelim siz izleyicilerimize. 0224 alan koduyla 331 70 75 telefon numaralarından bizlere konuyla ilgili dilediğiniz soruları yönlendirebilirsiniz. Ben hemen vakit kaybetmeden konuma dönmek istiyorum. Hoş geldiniz hocam. Bulduk. Öncelikle biz yetişkinleri bile yakından ilgilendiren, hatta rahatsız edebilen bir konu öksürük. Hayatımızı sekteye uğratabiliyor yeri geldiğinde. Peki bu öksürük çocuklarda ne derece ciddi sorunların nedeni olabiliyor? Bu soruyla başlayalım. Şimdi malum kış aylarındayız. Öksürük en sık karşılaştığımız şikayet. Hafif bir hastalığın belirtisi olup da çok şiddetli bir hastalığın belirtisi de olabilir. Öksürüğü akut, uzamış ve kronik öksürük olarak ayırıyoruz. Akut öksürükler 15 gün içinde kendiliğinden geçen, hafif bir burun akıntısı, hafif bir hayati yaşam standartını etkilemeyen, hafif ateşi olan, gribal enfeksiyonlara, soğuk algınına bağlı olan öksürükler. Uzamış öksürükler, gribal enfeksiyonların üzerine ekstradan komplike olan, mesela 15 günden fazla süren öksürükler, sinüzite döndüren, geniz akıntısı olan, daha sonra bronşit ve zatürreye sebep olan öksürükler. Ve kronik öksürükler bir aydan fazla uzun süren, altta ciddi hastalık yatan öksürükler. Şimdi akut öksürükler genelde kış aylarındayız. Hafif bir soğuk algınına bağlı olabiliyor. Çevre faktörlerin etkileyebiliyor. Sigara maruziyetine sebep olabilir. Maruziyetine kalan çocuklar akut öksürüğe sebep olabiliyor. Bazen temizlik maddeleri olsun, yani eğer altta yatan bir alerjisi varsa çocuğa, bunlar sebep olabiliyor. Krup dediğimiz özellikle akut öksürüğe sebep oluyor. Bu ciddi bir hastalık. Özellikle havlar tarzında bir öksürük, gece sıkıştıran, aynı zamanda nefes darlığına sebep olan, bu yani acillere başvurulması gerekiyor bu durumda. Yani bu tarz durumlarda ailelerin hemen, yani hiç vakit kaybetmeden çocuklarını doktorlara götürmeleri gerekiyor. Evet. Hocam, akut öksürükten bahsettiniz, kronik öksürükten bahsettiniz, krup hastalığından, yani halk dilinde yanlış hatırlamıyorsam kuşbalazı, larenjit olarak mı geçiyordu? Kuşbalı, evet, krup larenjit diyoruz. Yani viral bir etkeni viral virüsler neden oluyor. Havlar tarzında öksürük oluyor, sıkıştırıyor çocukları. Yani en sık bu dönemde bunlarla karşılaşıyoruz. RSV dediğimiz virüsler de neden olabiliyor. Yani acil durum, acil müdahale gerektirebiliyor bazen. Tedavisi de ona göre düzenleniyor. Buhar tedavisi ve şimdi viral etken olduğu için antibiyotik tedavisi bazen etki etmeyebiliyor. Tabii komplike bakteriyel bir enfeksiyonda eklendiyse o zaman antibiyotiklerden de yarar görüyoruz. Akut öksürük dediniz hocam. Akut öksürüğü biraz daha açabilir miyiz? Hani çocuklar hangi dönemlerde daha çok bu tarz öksürük
Şimdi kış belirtisi aylarında gösterebiliyor? şimdi kış aylarında en çok viral hastalıklar kol geziyor. En çok onlar akut öksürükler kış aylarında görüyoruz. Grip virüsü olsun, RSV olsun, bu tarzda virüsler akut öksürüğe neden oluyor. Basit bir soğuk algınlığı aynı şekilde akut bir öksürüğe sebep olabiliyor. Dediğim gibi eğer alerjik bir zemin varsa çocukta bunlar da etken edebiliyor, yani akut bir öksürüğe sebep olabiliyor. Peki uzun süreli öksürüklerde en sık nedenlerinden biri geniz akıntısı olduğu söyleniyor. Geniz akıntısı sürekli Evet. dolduğunda nasıl bir risk ortaya çıkartıyor çocuklarda? Uzun süren öksürük 15 günden fazla, yani akut bir öksürükten sonra komplike olmuşsa, geniz akıntısı ortaya çıkmışsa, sinüzit ortaya çıkmışsa, sürekli akan bir geniz akıntısı, özellikle gece uyandıran, gece yattığında daha çok öksürük ortaya çıkıyor. Yani bu da aileleri tedirgin ediyor. Yani neden uzadı, neden bu kadar süre 15 gün geçti hala öksürüğü geçmedi diye bize başvuruyorlar. Dediğim gibi komplike olduğu zaman, şimdi öksürük reseptörleri var. Bunlar laringste görülebiliyor, burunda, dış kulakta öksürük reseptörleri görebiliyoruz, midede görebiliyoruz. Öksürük reseptörleri bulunuyor. Şimdi eğer yani sinüzit olduysa oradaki bu böyle sürekli tekrarlayan, yani oradaki mukoza sürekli ödemli olduğu için sürekli geniz akıntısı neden oluyor ve uzamış bir öksürüğe sebep oluyor. Yaşam standartını etkiliyor çocuğun. Aileleri telaşlandırıyor. Çocuk mevzu bahis Evet. olduğunda. Geceden bahsettiniz. Gece geniz akıntısı, öksürük olduğunda bazen çocuklarda mide bulantısı yapıp kusmaları neden oluyor. Ateşleri yükselebiliyor. Bu durumda aileler için kırmızı bir alarm mı demek oluyor Şimdi bu? öksürük uzadıysa, 15 günü geçtiyse, bir ayı geçtiyse, yaşam kalitesini çocuğun bozduysa, çocuğu uyandırıyorsa, boğulur tarzda balgamlı bir öksürüğü oluyorsa, evet, araştırılması gerekiyor. Sebebi araştırılması gerekiyor. Altta yatan nedeni araştırılması gerekiyor. Bazen şimdi yattığında, özellikle küçük çocuklarda, yani bebeklerde uyuduktan sonra kusma ile birlikte öksürük ortaya çıkıyorsa reflü olabilir. Reflüden şüphelenebiliriz. Bu reflü açısından araştırılması gerekiyor. Boğulur tarzda öksürükler oluyorsa, sonrasında kusmaları oluyorsa ve derin nefes alma oluyorsa boğmaca aklımıza gelmeli. Yani boğmaca açısından araştırmak gerekiyor. 0-36 ay ya da 36 ay arasındaki bebeklerde ya da 36 aydan sonra 6 yaş arasındaki çocuklarda nasıl tedaviler uygulanır bu konularda? Şimdi şöyle bir şey, 0-3 yaş arasındaki 3 yaş diyorum, 0-3 ay, yani 3 aydan küçük çocuklarda kesinlikle yani bekletilmemeli, bir doktora başvurulmalı. Hayati tehdit edebilir öksürük. Yani en sık 3 ayın altındaki bebeklerde karşılaştığımız hastalıklar, yani altta yatan bir reflüye bağlı öksürükler görülebilir. Bakteriyel bir enfeksiyona bağlı enfeksiyonlar görülebilir. Boğmaca tipi, bu halkasında kuş balazı dediğimiz o boğmaca hastalığı bu olabilir. En çok 3 ayın altındaki çocuklarda bunlarda karşılaşıyoruz. RSV dediğimiz virüs özellikle bu aylarda çok sık karşılaşıyoruz. Bebekleri çok etkiliyor. Yoğun bakımlarda, yani yoğun bakımlık derecede hayati tehdit eden durumlar ortaya çıkabiliyor. 3 ayın üzerinde bir yaşa kadar da daha çok öksürüğe sebep olan nedenler virüsler olabilir. Özellikle büyük bir kardeş varsa, okula giden, anaokuluna giden, onlar biz büyükler, ebeveynler de çok taşıyoruz. Bebekleri korumamız gerekiyor. Dediğim gibi gripler olabilir. Şimdi bakteriyel bir enfeksiyon olabilir. Bunlar eğer çocuğu uyutmuyorsa, iştahını kesiyorsa, yani nedeni araştırılması gerekiyor, öksürüğün nedeni.
anaokuluna giden, kreşe giden çocuklar, onlar maalesef çok sık tekrarlayan enfeksiyonlar, yani birbirinden bol bol alışverişte bulunuyorlar anaokulunda ve çok sık tekrarlayan bir geniz akıntısına, kireç sendromu dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor ve sürekli kronik bir öksürüğe neden oluyor. Bu 3-6 aya kadar devam edebiliyor. Yani buna yönelik tedavi yapılması gerekiyor. Peki hocam, şeyden bahsettiniz, ailelerin ona göre yaklaşmaları gerektiğinden, çocuklara öksürdüklerinde ya da grip olabilir, herhangi bir rahatsızlığı olabilir, alerjik olabilir, kronik bir rahatsızlığı olabilir. Aileler nasıl yaklaşmalı, nasıl önlem almalı çocuklara bu tarz durumlarda yaklaşırken? Kışın en çok yani öksüren küçük çocuklarda korumak açısından öksüren birileri varsa yani biraz bebeği o kişilerden uzak tutmak gerekiyor. Büyük kardeş varsa okula giden öksürüyorsa yani maske takılabilir, o şekilde korunabilir. Ellerimizi bol bol yıkamamız gerekiyor. Dışarıdan biz büyükler çok getiriyoruz etkenleri. Geldiğimizde yani şimdi mesela kış oldu, hani üşütmeyelim, şey yapmayalım, yıkamayalım diye bu şey yapılıyor ama bu sefer şey birikiyor çocukta. Yıkayın çocuklarınızı. Yani korkmayın, yıkamaktan korkmayın, üşütmeyeceksiniz. Muhakkak duşumuzu almalıyız. Biz büyükler çok taşıyoruz. Yani şimdi çevre kirli, hava kirli, üstümüze partiküller olsun, virüsler olsun üstümüze siniyor. Yani geldiğimizde ellerimizi bol bol yıkamalıyız, duşumuzu almalıyız, üstümüzdeki kıyafetleri değiştirmeliyiz. Yani bunlar çok önemli etkenler. Evimizi bol bol havalandırmalıyız. Bir de biz Türkler şeyi çok seviyoruz. Evimizi ısıtmayı çok seviyoruz. Yani aşırı derecede evlerimizi ısıtıyoruz kışın. Bu yanlış bir davranış. Yani çocuklarımızı sıcağa alıştırıyoruz. En ufak bir dışarıya çıkarmada hemen bir soğuk algınlığına sebep oluyor bu. Yani ondan dolayı evimizin ısılarını mümkün olduğunca 21-22 dereceden fazla tutmayalım kışın. Bebeklerde tabii bu derece 23 derece, maksimum 24 derece olabilir yeni doğan döneminde. Nemlendirmesini ona göre yapmalıyız. Bol bol havalandırmalıyız dediğim gibi. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor özellikle bu aylarda. Kış aylarında Evet. hastalığın en çok kol gezdiği aylar diye bilinir. Evi havalandırmaktan bahsettiniz ve evin neminden bahsettiniz hocam. Şimdi kış olduğu için bunu da söylediniz. Maalesef aileler sıcak tutuyorlar. Çocuklar dışarı çıktıklarında daha farklı havayla karşılaştıkları için hemen rahatsız olabiliyorlar, hastalanabiliyorlar. Çocuk ya evdeki o peteklerde nem yapabiliyor, kuruluğa neden olabiliyor, öksürüğe neden olabiliyor. Nasıl önlem alınması gerekiyor? Sonuçta su koyduğumuzda biz bile öksürüyoruz. Su koyduğumuzda etkili olmuyor. Havludur, evin nemini nasıl ayarlayabilirler? Şimdi oda tipi buhar makineleri var ama bunları da sürekli bir açık tutmak gerekmiyor. Fazla buhar da aynı şekilde fazla nem de öksürüğe sebep oluyor. Yani nem derecesini %50'lere ayarlayabiliyorsak yani öyle bir durumumuz varsa o seviyede tutmakta yarar var. Dediğim gibi fazla yani oda ısısını 21-22 dereceden fazla tutmamamız gerekiyor. Fazla sıcakta havayı kurutuyor ve kuru bir öksürüğe sebep oluyor. Gündüzleri özellikle bol bol havalandırmamız gerekiyor. Yani peteklerin üzerine yani kenarlarına su koyabiliriz. Bu şekilde nemi sağlayabiliriz. Peki sigaradan da bahsettiniz. Anne babalar maalesef çocukların yanında sigara içebiliyorlar ya da sigara dumanına maruz kalabiliyorlar. Çocuklar herhangi bir yetişkinin kullandığı bir ortamda kaldıklarında. Bu sigara ilerleyen zamanlardaki çocukta bir de öksürük varsa kronikleşmesine neden olabilir mi? Tabii ki. Yani sigara en büyük etkenlerden biri öksürüğe sebep olan. İleri eğer alerji çocuğun diyelim ki bebekken atopisi varsa, sigara maruziyetinde krize giriyorsa, yani öksürük krizine giriyorsa, efor sarf ettiğinde öksürük ortaya çıkıyorsa astım açısından değerlendirmek gerekiyor çocuğu. Yani lütfen yani çocukların yanında sigara içilmesin. Mümkünse hiç içilmesin.
çocuklarımızı sigara maruziyetinde bırakmayalım. Sadece sigara değil, mesela kullandığımız temizlik malzemeleri de aynı şekilde öksürüğe sebep olabiliyor. Yani bunlar da alerjiyi tetikleyebiliyor eğer çocukta bir atopi varsa, alerjiye yatkınlık varsa. Bunlar da kronik bir öksürüğe sebep olabiliyor. Peki hocam, kronik öksürüğü olan çocuklarda gece uykusu takip edilmeli mi? Tabii ki takip edilmeli. Özellikle sabaha karşı olan, kalktığında sabahları olan veya efor sarf ettiğinde tekrar etmiş oluyoruz. Yani sarf ettiğinde öksürüğü artıyorsa, güldüğünde öksürüğü artıyorsa astım açısından değerlendirilmek gerekiyor. Yani bir çocuk alerjisine görülmesi gerekiyor. Öksürük uzamışsa, bir ayı geçmişse, balgamlı bir öksürükse, 39 dereceyi bulan bir ateşi varsa, zatürre açısından, bronşit açısından değerlendirmek gerekiyor. Aynı zamanda diyelim ki bol balgamı var, kanlı bir balgamı var, kilo kaybı var, verem açısından değerlendirmek gerekiyor. Yine bunlar da bir kronik öksürüğe sebep oluyor. Çocukta diyelim ki öksürükle birlikte gelişme geriliği varsa, bol balgamlı bir öksürüğü varsa, kistik fibrozis açısından, silyer diskinezi açısından araştırılması gerekiyor. Yani birçok neden var, sebep var öksürüğe neden olan. Yani bunları muhakkak araştırılması, altta yatan nedenin bulunması gerekiyor. Ona göre tedavi şeması çizilmesi gerekiyor. Peki buhardan bahsettiniz hocam daha demin. Çocuklarda ev havalandırılması, bazen buhar makineleri kullanılması gerektiğinden bahsettiniz demin. Evin nemlendirilmesiyle ilgili. Peki alerjisi olan bir çocuğa bu soğuk buhar makineleri zararlı mı ya da yararı var mı? Şimdi soğuk buhar makineleri, şimdi KRUP'ta özellikle soğuk buhar makineleri kullanıyoruz. Yani ona yönelik tedavisi yapılıyor. Bronşları açıcı buharlar uygulanıyor. Yani KRUP'un ve bronşitin, yani sıkışık bir çocuğun tedavisi buna yönelik planlanıyor. Tabii bakteriyel bir neden bulunduysa, bir sebep bulunduysa ona göre de antibiyotik tedavisi ekleniyor. Antibiyotik tedavisi önemli bir konu bu. Antibiyotik her çocuk öksürdüğünde kullanılmalı mı? Hayır, öksürük bir refleks. Yani öksürük baskılayıcı ilaçlardan uzak durmamız gerekiyor. Öksürük sayesinde yani hava yollarına düşen partiküller, sekresyonlar atılıyor. Şimdi her öksürdüğünde alerjik bir öksürük varsa veya viral bir etkene bağlı bir öksürük varsa antibiyotik yararsız olur. Yani antibiyotik kullanımı o öksürüğü geçirmez. Ama bakteriyel bir nedeni varsa, bakterilerin neden olduğu bir öksürükse evet antibiyotiklerden yarar görüyoruz. Piyasada öksürük bastırıcı şuruplar var. O zaman bu tarz şuruplar yarar baskılayıcı şuruplar var. O zaman bu çocuklar için zararlı, yararlı değil. Değil. Şimdi öksürük dediğim gibi bir refleks. Biz bunu bastırmıyoruz. Aksine yani öksürük sayesinde balgamı, o partikülleri atmamız gerekiyor. Yani nitekim de onları kullanmıyoruz. Sağlık Bakanlığı da onları yasakladı. Yani öksürüğü yani kesme değil de öksürüğe sebep olan nedeni tedavi etmemiz gerekiyor. Nedeni bakmalıyız. Evet, nedeni. Yani tedavimiz nedene yönelik olmalı. Peki hocam, birçok yani çocuk dediğiniz ateşli olabiliyor çocuklarda. Ateş yok, kuru bir öksürük var ya da balgamlı bir öksürük var. Bu çocukta nasıl yaklaşılması gerekiyor? Yani ilk etapta nasıl önlemler alınması gerekiyor? Şimdi çocuk eğer öksürüyorsa günde, anaokuluna giden çocuklar günde 30 defaya kadar öksürebilir. Yani ama 30'u geçiyorsa, krizler halindeyse, yaşam standartını etkiliyorsa, kalitesini bozuyorsa, yani nedene yönelik araştırılıp ona göre tedavi edilmesi gerekiyor.
Şimdi dediğim gibi kreş sendromu dediğimiz anaokuluna giden çocuklarda sürekli tekrarlayan bir geniz akıntısı oluyor. Bu komplike olmuş bir öksürük 3 aya kadar da devam edebilir. Yani ona yönelik tedavi yapılması gerekiyor. 3 aya kadar devam ettikten sonra ya da ondan 3 ayı geçtikten sonra zaten kronikleşiyor. 1 ayı geçtikten sonra Bir kronikleşiyor. ayı geçtikten Şimdi sonra. anaokuluna gittikleri için yani sürekli tekrarlayan bir enfeksiyona neden oluyor. Sürekli geniz akıntısına geniz akıntısı oluyor bu çocuklarda. Ondan dolayı bu öksürükler o kadar uzayabiliyor. Dediğim komplike olup sinüzit olabiliyorlar. Yani o geniz akıntısına neden olabiliyor. Bazen çocuklarda otit oluyor veya bir buşon oluyor. Yani dış kulakta tıkaç olduğu zaman da öksüre neden olabiliyor. Yani dediğim gibi nedene yönelik tedavi. Yani öksüre sebep olan nedenleri bulup da ona göre tedavi planımızı çizmemiz gerekiyor. Peki hocam, tedavi planları önemli. Akut, kronik ya da KURP gibi bu tarz hastalık, yani akut ve kronik öksürüklerde farklı tedavi yöntemleri kullanılıyor. Akut ve kronik öksürüklerde nasıl tedavi yöntemleri kullanılıyor? Şimdi eğer akut bir öksürük, dediğim gibi akut öksürüğe sebep olanlar grip gibi, soğuk algınlığı gibi buna yönelik tedaviler yapmamız gerekiyor. Veya bir grup larenjit dediğimiz, ona göre tedavi yapılması gerekiyor. Yani gribe bağlı soğuk algınlığa soğuk algınlığına bağlı bir öksürükse ona göre şimdi özellikle burun tıkalı olduğu için o burnu açık tutmamız gerekiyor. Yani serum fizyolojik damlalarla küçük çocuklarda, daha büyük çocuklarda 6 yaşın üzerindeki spreylerden yardım görüyoruz. Viral bir etkene neden olduğu için antibiyotik kullanımı uygun değil. Ona göre destek tedavisi yapmamız gerekiyor. Yani ılık sular, ılık meyve suları, ılık çaylar, yani çok sıcak ve çok soğuk şeylerden kaçınmamız gerekiyor. İstirahat, yani buna yönelik. Eğer kurup varsa, yani böyle havlar tarzında bir öksürük, sıkıştıran bir öksürükse buhar tedavisinden yarar görüyoruz. Ilık çaylardan, sulardan yarar görebiliyoruz. 1 yaşın üzerindeyse ballı ılık çaylar olabilir. Ballı limonlu karışımlar olabilir. Eğer çok şiddetli değilse öksürüğü. Ama baktık böyle şiddetli öksürük, boğulur tarzda öksürüğü var, balgamlı bir öksürüğü var, ateşi düşmüyor, 39'un üzerinde seyrediyor. Evet, o zaman bir doktora başvurup ona göre tedavi planı çizilmesi gerekiyor. Kroniklerde? Şimdi kroniklerde, kronik öksürüklerde nedene bağlı daha çok. Altta yatan neden araştırılması gerekiyor. Dediğim gibi bir astım olabilir, bir alerjik bir öksürük olabilir, alerjik bir rinit olabilir. Ona göre tedaviler yapılıyor. Eğer astıma bağlıysa bronş açıcı ilaçlardan yardım görüyoruz. Alerjiye sebep olan etkenleri uzaklaştırmamız gerekiyor. Özellikle sigara mazereti varsa, yani bundan kaçınmamız gerekiyor. Deterjanlar çok etki edebiliyor alerjik bir öksürüğe. Bunları kullanmamamız gerekiyor. Çocuklar abur cubur çok sever. Çikolatadır, kakaolu yiyecekler, cips, gazlı içecekler, bunlar öksürüğü tetikleyen faktörler. Eğer çocukta alerjik bir öksürük varsa bunları kesmemiz gerekiyor. Eğer diyelim ki kronik bir öksürük var, çocukta geçmeyen, balgamlı, sürekli tekrarlayan, kilo kayıplarına neden olan, uzamış bir 3 ayı geçmiş, daha da uzamış, yoğun balgama neden olan, burada artık tüberküloz araştırılması gerekiyor. Eğer kronik bir öksürüğü var ve çocukta büyüme gelişme geriliği var, burada da kistik fibroz açısından, siliyer diskinezi açısından araştırma yapılması gerekiyor. Genetik incelemeler yapılması gerekiyor. Yani bu kadar. Peki kış aylarında olduğumuzu tekrar belirterek soracağım bunu. Evdeyiz. Sonuçta çocuklarımız soğuk olduğu için genellikle dışarıda gezdirmektense AVM'lere götürüyoruz. AVM'ler çocuklar için ne derece zararlı? Oradaki oyuncaklar ne derece zararlı? Şimdi bu durumlarda. AVM'ler, yani kalabalık bir ortam.
kapalı bir ortam. Yani ne kadar şey kullanılsa da havalandırılmayan bir ortam. Virüslerin en çok kol gezdiği bir ortam. En çok da buradan, yani biz çocuğumuzu çıkarmadık ama alışveriş merkezine götürdük deyip de sonradan yani hastalıkta çok başvuran aileler var. Yani buradan biraz kaçınmamız gerekiyor. Özellikle kış aylarında biraz uzak tutmamız gerekiyor. Hocam kısa bir ara verelim, ondan sonra devam edelim. Olay Sağlık kısa bir aranın ardından devam edecek. Özel Esentepe Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık devam edecek. Özel Esentepe Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık devam ediyor. Olay Sağlık kısa bir aranın ardından devam ediyor. Ben hemen hocama dönmek istiyorum. Hocam AVM'lerden bahsetmiştik, açıkladınız bize. Peki hocam her öksürük bulaşıcı mıdır? Nasıl bulaşıcıysa nasıl önlemler alınması gerekiyor? Her öksürük bulaşıcı değildir. Mesela alerjik bir öksürük bulaşıcı değildir. Eğer reflüye bağlı bir öksürükse bu bulaşıcı değildir. Ama diyelim ki çocukta alerji var, üstüne grip eklendi veya bakteriyel bir enfeksiyon eklendi. Çocuk öksürüyorsa evet bu bulaşıcı. Diyelim ki çocukta kistik fibrozis var ama bakteriyel bir enfeksiyon eklendi. Evet o zaman bulaşıcı bir öksürük. Krup dediğimiz viral bir etkenlere sebep olan hastalık, o da bir bulaşıcı bir öksürük. Yani dediğim gibi her öksürük bulaşıcı değil. Diyelim alerjiye, astım, yani enfeksiyona bağlı bir öksürük değilse, çocukta astım varsa, alerji varsa, çocukta reflü varsa bunlar bulaşıcı değil. Peki Veya bulaşıcı... sigara maruziyetine kalmışsa veya herhangi bir alerjiye öksürüğe sebep olan bir etkene bağlı bir öksürüğe neden olmuşsa bu bulaşıcı bir öksürük değil. Bulaşıcıysa nasıl önlemler alınmalı? Şimdi tekrarlıyorum, eğer bulaşıcıysa ellerimizi sık sık yıkamamız gerekiyor. Yani hapşurukla birlikte diyelim ki gribal bir enfeksiyondan kaynaklı bir öksürükse sık sık evlerimizi havalandırmamız gerekiyor. Ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Mümkün olduğunca şimdi bebek ziyaretine gidildiği zaman öksürüyorsanız yani gitmemeyi tercih edin. Öksüren kişileri ziyaretlerimizi gelmeyin de diyemeyiz ama muhakkak maske ile korumamız gerekiyor. En önemlisi yani çocuk hasta, 2 ay yıkamadıkları oluyor bazen. Yani bu çok böyle bir durumlarla da karşılaşıyoruz. Yıkayın, çocuklarınızı yıkayın, korkmayın. Yani asıl yıkamadığınız zaman bakteri birikiyor. Yani çocuğa hastalıklara açık hale getiriyoruz. Lütfen çocuklarınızı yıkayın. Peki hocam alerjik rahatsızlıklarda kullanılan bu ilaçlar, belli ilaçlar var. Bunlar ilerleyen zamanlarda çocuklarda gelişimleriyle ilgili herhangi bir rahatsızlığa neden olur mu? Gelişimlerini engeller mi? Hayır. Şimdi diyelim ki alerjik astımı varsa çocuğun veya alerjik bronşiti varsa anneler en çok yani şimdi alışkanlık yapar mı? Hayır, alışkanlık yapmaz. Aksine biz onları kullanmazsak daha sonra bunu yani iyileştirmezsek daha sonra kronikleşebilir. Yani alerjik astımda olsun, alerjik bronşitte olsun, bronş açıcı. Bronşlar sıkılaşıyor ve nefes darlığı başlıyor. Oradaki partikülleri atamıyor, oradaki sekresyonları atamıyor ve asıl o zaman o balgamı atamadığı için orada kalıyor ve kronikleşebiliyor veya oradaki kapasite azalıyor. Biz ne yapıyoruz? Bronş açıcılarla ve yardımcı diğer ilaçlarla o sekresyonu atmasına yardımcı oluyoruz. Yani o öksürüğü rahatlatıyoruz, sekresyonların atmasına yardımcı oluyoruz. Çocuğun yaşam kalitesini arttırıyoruz.
Ama yok alışır diye bazı aileler kendi, yani diyelim ki geliyorlar, biz tedavi uyguluyoruz, tedavi planlıyoruz. Çocuk iyileşti, 1-2 gün sonra ilaçları kesip tekrar bir hafta sonra geldikleri oluyor. Yani buna dikkat edelim. Mümkün olduğunca tedavi planına uyalım. Yani korkmasınlar, alışkanlık yapacak diye düşünmesinler. Şimdi eğer sistemik bir alerjik astımda olsun, bronşitte olsun, sistemik kortikosteroidlerden daha çok yani kortizon kullanıldığı zaman daha çok korkuluyor. Ama yani sistemik kortizondur, kortikosteroidler çok ağır vakalarda kullanıyoruz. Daha çok böyle inhaler, yani hava yoluyla alınan şeyleri kullanıyoruz. Bunlar sadece akciğere etki ediyor, o kadar. Yani sistemik diğer bir etkisi yok. Buna göre tedavi planı uyguluyoruz. Tedavilerini her zaman uygulasınlar. Çocukları ihmal etmeyelim diyoruz. Hava kirliliği bu dönemlerde çok fazla. Özellikle sobalarda kullanıldığı için 2 katına çıkabiliyor ve temiz, kaliteli bir hava yok maalesef. Kış aylarında diyorum, tekrar altını çizerek tekrardan. Peki bu aylarda kronik rahatsızlığı olan alerjik gibi, bronşit gibi hastaların nasıl bir tehlike bekliyor? Nasıl önlem almaları gerekiyor bu havalarda? Şimdi havalar soğuk, çevre daha kirli, daha çok dediğiniz gibi sobalar kullanılıyor. Bunlar alerjileri tetikliyor. Ona göre yani kış aylarında ona göre tedavilerini aksatmamaları gerekiyor. Yani hem yani sürekli kullandıkları ilaçlarını ihmal etmesinler, kullansınlar. Mümkün olduğunca dediğim gibi kalabalık ortamlardan uzak dursunlar, çocuklarını uzak tutsunlar. Yani en sık ellerimizi bol bol yıkayalım. Bu çok önemli. Temizlik. Temizlik diyorsunuz her seferinde. Çocukları uykusundan uyandıran kuru öksürükler oluyor. Hani balgamsız öksürükler de oluyor. Bunlardan bahsettiniz daha demin. Peki bu ileride hangi hastalıklara daha çok yol açabilir? Şimdi küçük bir bebekse uykudan uyandıran, sonrasında kusma oluyorsa reflü açısından değerlendirmek gerekiyor. Ona göre tedavisi düzenlenmesi gerekiyor. Yani reflüsü tedavi edildikten sonra o öksürük zaten kesilecek. Diyelim ki beslenme sonrası ortaya çıkan bir öksürükse orada yani transözogeal fistül düşünülmesi gerekiyor. Ona göre araştırma yapılması gerekiyor. Gece öksürük atakları geçiriyorsa sabaha karşı özellikle, yani dediğim gibi astım açısından veya sürekli efor sarf ettiğinde, çok güldüğünde, çok koştuğunda ortaya çıkıyorsa astım açısından değerlendirmek gerekiyor. Bazen geniz akıntısından, özellikle anaokuluna giden çocuklardan daha çok sık gördüğümüz tekrarlayan enfeksiyonların neden olduğu, akciğerlerin özellikle mukusun zarar görmesi sonucu bazen öksürük uzayabiliyor ve 3 ayı geçebiliyor bu öksürükler. Yani buna nasıl diyeyim, akciğer hassasiyet gelişiyor. Ona göre tedavi edilmesi gerekiyor. Yani o da astımvari bir öksürüğe neden oluyor. Ona göre şeylerden yardım görebiliyoruz. Bronşit ilaçlarından, astım ilaçlarından yardım görebiliyoruz. Ama bu çocuğum demek değil ki astım. Dediğim gibi hassasiyet kazandığı için uzayabiliyor. Bronşit ilaçlarından bahsettiniz. Ben direkt size bronşit soracağım. Bronşit hocam nasıl ortaya çıkıyor? Nedir bronşit? Bronşit, şimdi küçük çocuklarda 5 yaşına kadar gördüğünüz bronşiyolit, yani küçük hava yolların etkilenmesi. 5 yaşın üzerindekilere evet bronşit, artık onu bronşit diyebiliriz. Bronşitin sebebi virüsler olabilir. Özellikle kış aylarında RSV virüsü çok sık bronşitte bronşiyolite neden oluyor.
komplike bir influenza dediğimiz bu grip, influenza B, bazen ağır seyreden vakalar bronşite sebep olabiliyor. Adenovirüsler özellikle kış aylarında Coxsackie virüsler bu hem ishale hem kusmalara hem de bronşite neden olabiliyor. Bu aralar çok sık karşılaşıyoruz bunlarla. 40-41 derece bulan ateşlere neden olabiliyor. Nedene yönelik de tedavi düzenliyoruz. Yani araştırıp nedene yönelik de tedavi düzenliyoruz. Kış aylarında mide bulantısı, kusma, ishal, bu tarz Öksürük öksürük varsa bunlarla beraber gelen bir sıkıntı ortaya çıkabiliyor. Gergedan virüsünden bahsediliyor. Gergedan virüsü hocam Yani bu nasıl aralar bir virüs? evet böyle bir virüsünden bahsediliyor. Kusma, yani sadece çocukları değil aynı zamanda yetişkinleri de etkileyen bir virüs. Kusma, ateş, 41 derece bulan ateş, öksürük, solunum sıkıntısıyla başvuruyorlar. Ona göre de tedavi planı çiziliyor. Peki hocam bir şey daha sormak istiyorum. Bu mevsimde sık sık mide gribini de duyabiliyoruz yeri geldiğinde. Bu gergedan virüsüyle beraber mide gribinin bir bağlantısı var mı acaba? İkisinde de aynı belirtiler geçen görünüyor. sene mesela mide gribi dediğimiz özellikle kusma, ishal, öksürükle neden yani grip gibi öksürük, solunum sıkıntısına neden olan aslında yetişkin tipi rotaydı. Yani rota virüsü çocuklarda kusma ve ishalle sıvı kayıplarına neden oluyor ama yetişkinlerde de rota tipi olduğu için geçen sene mesela o mide gribi o tarz bir yani halk arasında mide gribi diye söz edildi. Bu sene de böyle bir gergedan gribi dediğimiz durum ortaya çıktı. Sürekli farklı bir griplerle Evet. uğraşıyoruz. Biz ilaçlarla tedavi oluyoruz çoğunlukla bu tarz durumlarda. Bitki çaylarından bahsettiniz demin. Bu bitki çaylarını biraz daha açabilir miyiz? Hani halk dilinde anneanne ilaçları olarak geçiyor. Neler yapılabilir? Özellikle çocukların yaşlarına göre nasıl yöntemler kullanılabilir? Evet. Şimdi 1 yaşın altındaysa yani ılık sulardan, ılık meyve sulardan yarar görebiliyoruz. Ihlamurdan, papatya, zencefilli karışımlardan yarar görebiliyoruz ama 1 yaş, şimdi bal kullanamıyoruz onlarda toksik etkisi olduğu için. 1 yaşın üzerinde ballı karışımlar, ballı zencefilli, ballı limonlu karışımlar düzenleyebiliriz. Ama tabii ki solunum sıkıntısı olmamak şartıyla çocukta hafif bir gribal bir enfeksiyon, hafif bir 38,5 dereceye geçmeyen bir ateş varsa, durumu da kötü değilse çocuğun bunlardan yarar görebiliriz. Piyasada yani bitkisel karışımlar çok ama bunlar Tarım Bakanlığı onaylı değil. Sağlık Bakanlığı onaylı değil. Çoğu Tarım Bakanlığı onaylı. Çocuklarda yan etki yapabilir mi bu tarz ilaçlar? Yapabilir yani sonuçta Sağlık Bakanlığı onaylı değil, yeteri kadar çalışma yapılmamış. Bunlar yararından çok zararını da görebiliriz bunların. Ama masum diyelim ki ballı karışımı olsun, ılık, ıhlamurlu, zencefilli bunlardan yarar görebiliriz. Bazen ayva çayları da içiyoruz. Onlar da olabilir mi? Evet, o tarz karışımlar, ayva, elma, tarçınlı karışımlar bunlardan yarar görebiliriz ama tabii ki 1 yaşın üstünde olmak 1 şartıyla. yaşın üstünde. Evet. Peki yani 1 yaşın altındaki çocuklar için su mu, sadece ılık su mu kullanılabilir? Ilık su, ılık ıhlamur, ılık meyve suları bunlardan yani bol bol tüketmek şartıyla yapabiliriz. Bol bol emzirsinler 6 ayın altındaysa anneler. Emzirmekten bahsediniz. Son bir soru olarak sormak istiyorum hocam bunu. Emziren bir annede hastalık varsa, bulaşıcı bir hastalık, çocuğa direkt geçiyor mu? Geçer mi? Evet, anne sütünden geçiyor mu geçmiyor mu diye soruyorsunuz muhtemelen. Hayır, yani gribal bir enfeksiyonu varsa, yani gribal enfeksiyonlar daha çok hava yoluyla, yani damlacık yoluyla bulaştığı için sütü geçme olasılığı yok ama anne maske yani takması gerekiyor bebeğini koruması için. Ellerini bol bol yıkaması gerekiyor. Yani bu çok önemli. Evini havalandırması gerekiyor. Yani bu şekilde çocuğunu koruyabilir. Yani emziren annelerden süt yoluyla hiçbir şekilde tabii. bulaşıcı bir
Yani Yani bu tarz öksürük, öksürük evet, gibi grip. bulaşıcı bir rahatsızlık geçmiyor. Eklemek istediğiniz, ailelere söylemek istediğiniz, altını çizmek istediğiniz bir şey varsa hocam son olarak. Evet, evlerimizi mümkün olduğunca çok fazla kış aylarında ısıtmayalım. Yani özellikle 21-22 dereceyi, yani büyük çocuklarımız varsa geçirmeyelim. Yeni doğan bebeklerde yani 23'e kadar, 24'e kadar şey yapılabilir, oda ısısı ayarlanabilir. Ama lütfen rica ediyorum, biz Türkler çok sıcağı sevdiğimiz için evlerimizi çok sıcak yapıyoruz, havayı kurutuyoruz. Bunlar bir öksürüğe neden oluyor. En ufak bir dışarıya çıkmada soğuk algınlığına sebep oluyor. Yani bunlara çok dikkat edelim. Çocuklarımızı sigara maruziyetinden uzak tutalım. Mümkün olduğunca zaten hava kirli, çevre faktörleri kirli, yaşadığımız yani kış aylarında çok fazla virüsler kol geziyor. Yani mümkün olduğunca evlerimizi bol bol havalandıralım. Ellerimizi sık sık yıkayalım. Duşlarımızı alalım. Çocuklarımızı yani hasta diye yıkamamazlık yapmayalım. Yani en önemli tavsiyelerim bunlar. Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. Umarım ailelerin de akıllarında olan soruları bir nebze olsun giderebilmişizdir diyelim. Evet, teşekkür ederim. Olay Sağlık programından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Özel Esentepe Hastanesi Olay Sağlık programını sundu.